Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan Wali Kota Banjarmasin turut serta menghadiri pelantikan kepengurusan baru Ikatan Sarjana Olahraga Banjarmasin periode 2021-2025 di Aula Kayu Baimbai, Balai Kota Banjarmasin. Hadirnya ISORI Banjarmasin ini diharapkan menjadi mitra kerja bersama pemerintah kota, mengembangkan prestasi olahraga di Banjarmasin, wan mengembangkan olahraga masyarakat wan olahraga pendidikan. Pemirsa, berikut habar nang selengkapnya. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina turut serta menghadiri pelantikan kepengurusan baru Ikatan Sarjana Olahraga atau ISORI Banjarmasin periode 2021-2025 oleh Ketua Ikatan Sarjana Olahraga Kalimantan Selatan Sarmidi di Aula Kayu Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 19 Februari 2022. Melanjutkan kepengurusan ISORI Kota Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV berharap hadirnya ISORI Banjarmasin ini dapat menjadi mitra kerja bersama pemerintah kota, kada hanya dalam mengembangkan prestasi olahraga di Banjarmasin, namun jua pengembangan olahraga masyarakat wan olahraga pendidikan. Menurut Ibnu Sina, sejalan wan sesuai amanat Undang-Undang Olahraga nang baru, terdapat tiga aspek keolahragaan, yaitu olahraga pendidikan, olahraga masyarakat, wan olahraga prestasi. Ulun mengucapkan selamat sukses sudah dilantiknya kepengurusan baru ISORI, Ikatan Sarjana Olahraga Indonesia Kota Banjarmasin periode 2021-2025. Mudah-mudahan bisa menjadi mitra pemerintah kota dalam mengembangkan prestasi olahraga di Banjarmasin, karena memang amanat undang-undang olahraga yang baru kan ada tiga aspek keolahragaan, bahwa pemerintah daerah juga punya kewajiban untuk melaksanakan desain besar olahraga, termasuk juga desain besar olahraga daerah, baik terkait dengan olahraga pendidikan, olahraga masyarakat, dan olahraga prestasi. Jadi ulun kira dengan kehadiran ISORI ini, ya, paling tidak menjadi mitra pemerintah kota, bukan hanya pada aspek olahraga prestasi selama ini yang memang menjadi semacam, ya, Banjarmasin itu tradisi juara lah, juara umum, tetapi juga mengembangkan olahraga masyarakat dan juga olahraga pendidikan. Sementara itu, Ketua Pengurus ISORI Banjarmasin Baktiansah memadahkan, setelah pelantikan ini, maka akan secepatnya melakukan koordinasi dengan organisasi olahraga terkait tiga aspek dalam pengembangan olahraga di Banjarmasin. Ya, yang pertama, kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada pemerintah Kota Banjarmasin, Wali Kota Banjarmasin, Pak Ibnu Sina yang begitu peduli, ya, begitu peduli terhadap keberadaan ISORI ini. Oleh sebab itu, ISORI Kota Banjarmasin punya keinginan untuk bersinergi dengan pemerintah, ya, pemerintah Kota Banjarmasin ingin berkoordinasi dengan organisasi olahraga yang melakukan pembinaan terhadap olahraga, baik olahraga masyarakat maupun olahraga prestasi, ya, serta olahraga pendidikan. Nah, di sana kami ingin berkontribusi banyak, ya, memajukan keolahragaan di Kota Banjarmasin yang kata Pak Wali Kota tadi sudah punya tradisi juara. Sebab di setiap event yang diikuti oleh Kota Banjarmasin, baik di tingkat pelajar, lewat Popda, maupun lewat olahraga masyarakat, KORMI,